jiŋli maa ni. Moto maa n-chaŋ m-pooi jiŋli maa. N tabili mi hal ka di zaɣisi spaakibu. A di plɔk maa chɛki li. Ti nya buɣim yi beni, ti nya. Ah! Ni wula? Wula? Eh? Eh? Wula? Di ŋmanila bɛ chɛ ma la karanti. Ti karanti, ma mi plɔk ka a zaŋ kpa a noli maa. Di di chiika maa, moto biɛɣu la ka di chiikira. A bi nya di chiika fiɛbi tiŋa. N yɛn da moto maa, yi ku bɔhi je bɛn kɔhiri moto viɛla. Eh? A bi wumdi bɛn yɛri alahiʒi yɛnko, alahiʒi yɛnko, yɛnko maa komosili m-bala. Din nyɛ Dagbanli ti chɛ ma. A yi yi zo gbɛla ashibiti polo kanna ti paai Lijin, nyin chɛla Lijin ʒɛla a nuzaa ka a lihi a nudirigu. Alahiʒi yɛnko o store maa bela nimaani ka a chaŋ o sani, nyin dee paagi ka a yɛn a bɔri alahiʒi yɛnko. Alahiʒi, zaɣ bi fiɣisi zaɣ viɛlli ti ma. Bɛ kul pɔbipɔbila moto shɛli yaha, ka n tabili hal ka di wum ma, ka n ti bi je ni n zaŋ waya maa niŋ n noli ni ka bɛ tabigi nya nyaa dee buɣim beni, ka bɛ tabigi ka di kul ʒi ma ti lu tiŋa, ka di kana ti yi n kpa taɣi ni hal ni n naba ni. Nambɔɣu! N yɛn yɛli a maa, a yi kana Alhaji Yanko sani nti da moto. Alhaji Yanko nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn chaɣ bihi maa sɛviisi li viɛnyɛliŋga n-kpaŋsi li n-zaŋ ti a. Alhaji n puya ka paɣa moto maŋa ba yili shɛ Alhaji Yanko ku nyɛ shɛli a ku nyɛ shɛli. N Duuma kpiɔŋlana, nyini ka ti suhiri dunia ŋɔ, a ko ka ti jɛmda a. Amala. Man bi dihi tabili ni a mali alaafee. Daadam, ka daa a ni kuli beni, n kuli beni ka a mini doo maa ka yɛtɔɣ shɛli na kali sunsuuni maa ti a mali daadam. Ti a bi mali. Di tuna a niŋ shɛli. Zuŋɔ doo yɛli a kuli doo ka a mini doo maa na ka bia. Ti a ni yɛli zaŋ ti a daadam ka di ti a bi mala. Ka di nyɛla nyin ni kuli nya liɣiri maa duri pali bee a yi kuli mali liɣiri ka a dira ka niŋdi a yuki. Man ŋuna man ni kuli lihira ka a niŋdi shɛli sambani maa ni zaa ka di ti kpɛna kpe ŋɔ maa, man puli ni zaa ŋmanila petrol ka di niŋ buɣim tali. Biɛri ni ku mali mali. A bi nya o ni lara? Daadaa mira ka a waɣa a zuɣu zuɣusaa. A yɛn dooi bɛ nani. Daadaa mira ka daa nyɛ kuli a yɛn niŋ shɛm n gba ku kpe gbambili bila. Bala zaɣ yino ka naa zaŋ niŋ a mini o sunsuuni. Yi ti diri yi maŋ ka lari ba, ka bia di doli pahi li nyaɣisi ni bɛ di. Daadaa mira ka di tɛha bi mali a. Ka daa tɛhi ni o kpa paɣa na ti pahi a zuɣu, ka bia kpe paɣa maa mini o sunsuuni. A mi ni niŋ shɛm ŋɔ maa, a ni lan nya li. Maya ni a bi nya a yi niŋ shɛm ŋɔ. Di pala doo maa bi zɔri ma ka n daa zɔri. O zɔri ka n daa. Ai! O zɔri n suhuri tima na, n suhuri mɔri ma. Naawuni na kuli bi ti ti. Oho! Aw, ka ti mi ya ka alaafee ka a mali a mali a. Daadam ŋuna, ka daa a tɛhi ni doo maa o yi chaŋ kpɛm sani ka ti nyɛla ŋun sabi ka doo maa yɛla ka biɛhigu maa bi viɛli ti nina, a tɛhi ni o kana ŋun yɛla a? O ni saɣi yɛla a ni baŋ di yila n sani? To amaa di yi ni nyɛ nyin sani ka di yina, n wuhi n zaŋ na ti ŋmɛla a tangali nya. To di zuɣu ka n yɛla, yaa wuɣi maa zuɣu zuɣusaa. Zuŋɔ paɣa dii bi lahi mali o maŋa n-jeeri doo ti yaɣira. Ka ka jɛrigu nya nini. O chaŋ ti lihi n-nya li shɛm ka kana ti fom o nini. A gba chaŋmi ti nya di yi nya lala ka a gba kana ti fom o nini ka lihir o ka baŋ a yɛn zaŋ biɛhigu maa chaŋ shɛm. Amaa ŋun yi chaŋ ti nya li ka di nyɛ lala n-fɔbi. Ɛhɛɛn. Di saha gba yi chaŋ ti nya bee n-chɛ ka bɛ nya a gba mali ba, bɔzuɣu ka ba yi mi mali bɛri? Ka tuzo daa bi bɛri. Ka tuzo daa bi bɛri. Ni wula? A gba buɣim maa zuɣu zuɣusaa, a kai. Ii, to ŋɔ yaa. To man ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa. Ii, maa a di ku nyɛ ni a bi mi a ni yɛn niŋ shɛm. To m mila ninvuɣ so lala nir maa o bela tiŋkpan shɛli ni. O bela tiŋkpan shɛli tiŋ maa mi di diɣisi tooi biɛla. Amaa a ti ku ka lahi mali di saha ka ti chaŋ yaa ka a ti puhi kpɛm maa ka ti zaŋ din beni sɔŋ ka ti neei nya. Amen. Din kam beni n be n sɔɣi ti o yɛli ti mi. Yɛli ti mi. Kuli yiɣisima mali ni kuli ti taɣi nina m-mali shili m-mali shili paai ma yɛla ka bɛ chɛ ni Ni yi la ka taɣi. Yaba, n yi kpɛrila n bɔŋɔ maa ka n zaŋ na ni o ti di n pɔra ka nyɛ nyɛvuli ni alaafee dala n kuli deei. Din ku pahi pahi bɛ o. Ti niŋ ŋuna di yi ti ku kana ŋɔ maa dini n-nyɛ ti tuma ti niŋ bi lan ʒiya ni ti di saha. Man daa yɛn niŋ a kpuɣila napɔŋ maa ka chɛ ni nya di yuya. N daa yi chaŋla m ma ka ka di daa bi lahi nani. A di pa shɛli ti ku suhi. Zaŋ chaŋ nyɛvili dali na bɛ o. A ti ku yɛn kpuɣi napɔŋ nyin chɛ ka n goli a napɔŋ maa. To, oi, a ba yɔ, ti zaa kuli chaŋ. Ti gba zaa bɔri ma li pam. To. Wain maa bɛ kana ti kpe a ka yɛli ni mani ka bɛ kpe. Bɛ kana ni bɛ ti nya nya. Di nyɛvili ni alaafee, di nyɛla mɔɣili bee di nyɛla ŋmani bee ka pukpari yɛli ti ma m ma. N nyɛ bidibiga n-nyɛ nimmɔhi kurili maa bala. Bolli yiɣisiba ka di nyɛ bidibiga. Gahisima ka chɛ biɛri tima. Dan be duu yɛli mi be dini. Mali zaɣisiya n-kul zaŋ dimbɔŋɔ maa zaŋ ti ba mi ku zaŋ ŋɔ ti ba bɛ napɔŋ napɔŋ ni ka di yina yɛli ti ma. Kali chibili yɛli ti ma. Naŋgbanchɛri m-bɔŋɔ bidibigi maa m-bɔŋɔ ka o duu bidibigi m-bɔŋɔ o duu lan m-bala bee bidib so ŋun nyɛ ŋun chana Waligi ti ma n-je o duu lan m-bala. Ka di puduu ŋɔ be ya bɛ yiŋ dundɔŋ ni ka di be bee paɣa ŋɔ yiŋ ka di puduu be. Chibili! Lala ŋun kuɣulana ŋɔ zuɣu ka marigili ŋɔ marigi ŋɔ. Tɔ! Kpiɔŋlan ŋun di n-ti suhigu. Ti bɔhi nyɛvili ni alaafee zuɣu. Kɔligu ni nyɛvili ni alaafee din ŋmanila mɔɣili, ka m bɔhi duŋ zuɣu, di duŋ pala din ni tooi di ti. Ka m bɔhi ŋɔ maa zuɣu, ban ni di nyɛla di pu duu di ka naabu yili nim n-nyɛ ba. Ni malila laɣ piɛliga, ka ŋmaligi bɔhi koligu bee paɣa o yiŋ polo bee doo ŋɔ yiŋ polo mali naa mini a dundana n gbubi din di pu duu di ka naabu ŋɔ maa. Ka ŋmaligi bɔhi koligu bee ka yaɣi nimmɔhi ŋɔ yina nti ʒi bidibigi ŋɔ zuɣu bee yaɣi bidibigi ŋɔ yina koligu din yɛli ma ni nyɛ bipuɣiŋga daa dani bala. Nyɛ koligu yɛli ma ni bɔyi dɔɣim ni m bɔ n-kpe. A mi ʒiri ka koligu ŋɔ ŋɔ bee yɛli ma. Koligu ni kuli nyɛ shɛm di ni nyɛ fuɣi dɔɣim maa ti boli pam ka ti bi nyɛli. Ni ku niŋ amiliya yaha n-zaŋ o yuun pishini ka ti bo dɔɣim n-di. Ka bia maa bundi maa chaɣ ti niŋ nimmɔhi pam zaa so bi saɣim ni niŋ o maa. Ka di zuɣu ka m ma bia ŋɔ maa saha shɛli kam o kul yɛri ma di yɛtɔɣa ka ti yɛli ni ti kamina ka a ti nya nya a ni tabi sɔŋ ti. A bi nya koligu ni di yɛli ni niriba ayi yɛltɔɣa m-bala ni ka naŋgbanchɛri be di puuni. A baɣa kuɣili maa m-bɔŋɔ ni ka ninsabisi marigi li. Koligu yɛli ma mi ni di bi yi bipuɣiŋga ŋɔ sani ni bidibga ŋɔ sani ka di yi. Ka dɔɣim maa yi ni nyɛ m puli ni ŋuna n su ma noli, di yi di piri nyɛ n zuɣu, a naan wɔɣi pali m-pali dundɔŋ. Daa yi do so ŋun nyɛ doo zuɣu, a gbali zuɣu bee n-yaɣi. Ŋun dii ku buɣisi dee nyɛla doo zuɣu ka dɔɣi bihi yɛligi dundɔŋ. A bihi maa mi koligu ni yɛla ni bɛ ti nyɛla laɣilaannima ni baŋdiba, ka a ku niŋ wahala. Koligu ni yɛli shɛm m-bala. Ka m bɔhi koligu, Ya ka so dini ka ti yɛn doli ka dɔɣim maa yi polo? Koligu din yɛli ma, Naɣiyaa ku kpuɣila napɔŋ n-yi dundɔŋ maa puuni na n-chaŋ ti bo doo tuuli, a yɛn dɔɣi a yɛn dɔɣi bidibiga, din pa yɛn dɔɣi bidibiga. Koligu din yɛli ma, Di ka niŋsim naɣila kpuɣila Man dɔɣimi piligira, man kahigirimi tom piligi. Ni naɣila yila doo ŋɔ yiŋa ka tooi nya bia ʒili a gbaya zuɣu. Nyin dee yi bi yi ka yɛn be doo ŋɔ yiŋa n-nyɛ laɣ jɛri n-diri jɛbima jɛbima, to a mi chɛbisi bia ŋɔ. Koligu ni yɛli shɛm m-bala. Ka m bɔhi ya ka suhigu beni din yɛn kpuɣi napɔŋ ŋɔ koligu din yɛli ni di nyola furila ʒiya pala di din mali suhu. N yɛba, ka daa wei yi liɣiri maa gba ni dol o chaŋ. Liɣiri maa na m-beni. Gansuma ka ti biɛri. O bɔhiri ma ka m bɔhiri koligu. Bɛ nyɛ n dini bɛ ti yɛri so dini. Chibili. Wai yi wannan wahala. O ku biɛli diri o diri o tana. Ayi. Ayi. Koligu ni yɛla. Ni laɣiri maa naa duulan n suli ka di lee deei n kuli a gba bee koligu ŋmani shɛli amaa koligu zaŋ tibili tima ni n ti a ni nyin dee yi yi a yɛn dɔɣila bidibiga n dɔɣi bidibiga ka pili laɣiri nyabu din paya ka a dɔɣi bipuɣinga bidibiga ka puhigi Din be nyaaŋa bipuɣiŋga ka a yɛn dɔɣi, ka dunia zaa wum a yɛla. Ni do so a yɛn kuli ma o ka binshɛɣu nyɛ yɛn kuli ka yi ti nyɛ shɛba. Di yi pa nyini nti ŋmaagi a maŋa ni nyin bihi ka naabu, hal a yi kurigimi doya ka dɔɣira. Koligu ni zaŋ shɛm ti ma bala. M bahiya m ma. Ka a saha chɛ ka m mi yɛl a yɛtɔɣa maa ni kpe ma kpe bɛ ni yiri be a wumda. Wula ka a lahi bɔri ni n niŋ? Eh? Chindi buɣim bi zaŋ a chaŋ, wahala buɣim bi ti. Ka a nini bi nya, a nini bi tiɣili. Ʒee a kuli yɛli ma a ni bɔri shɛli. Di pala n yɛla ni bɔri shɛli. Di pala n yɛla ni bɔri shɛli. A gba lihi ka n zuɣu ni maa la m-bala. N zuɣu ni maa la m-bala yili ŋɔ. A yɛn yɛli ma ni a zuŋɔ yuma a lam m-bɔŋɔ yi ŋɔ, ŋuni n-daa chɛ ka a kam a lam? Bɔhim ka bɛ yɛl a, Miri o dɔɣimi, o malila bia, o malila bia. Abdulkaharu beni ka naan sani ka di yi maa. A sani ka di yi. A sani ka di yi. Bɛ daa turi, bɛ turi ya ka bɛ ŋmɛmi ti kpi. Banima. Bɛ nɛma maa. Bɛ nɛma ŋɔ daa ŋmɛmi ka yɛltɔɣa ni ŋɔ fufu o bi kpimi. A bi jɛli a kpari yɛliba, kpari yɛliba, kpari yɛliba. Dɔkta ŋun yɛla lala. Dɔkta ŋun lee yɛla lala ka ti chaŋ dɔkta maa sani ka o zahim ma ka zahima. Nyama! Bɛ mɔɣu bɛla tɔbu. Ka bɛ kuli bi biɛli na, mini niŋ ka zaa. Ŋɔni ŋuna ka dɔli ni baɣa yi bɔɣa bɔɣa baa maŋa. Ka ti kuli bi yɛli na, man gba zaa mi ni nyɛ shɛm. Ka daa la a bi paɣi Naawuni tin ku deei ŋɔ ni suhudoo shɛli maa, a bi paɣi Duuma Naawuni lala suhudoo maa. Ee, ka bia ŋɔ n-dii gba, ka bia ŋɔ n-dii gba. Din be yili ŋɔ ni suhudoo shɛli maa, di nyɛla yɛtɔɣ titali ka nyɛ yɛtɔɣ timsili. To ti yuli ka di na bi kanna maa, zaŋ ti Duuma Naawuni ka mi ni Naawuni n-zali lala. A yɛn ŋɔri ŋuni nya ka Naawuni yɛtɔɣa n-nyɛli, ninsal yɛtɔɣa n-nyɛli. M mi yɛn zaŋ ti Naawuni ka Naawuni yɛtɔɣa m-bala. Daadam yɛtɔɣa n-nyɛli, n ku tooi zaŋ ti Naawuni ka o ti niŋ li wula. To ku nyɛla nyin ŋɔ kɔrili ka a kpahi biɛhigu nɛma maa yiɣisimiya, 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 yiɣisimiya. Nɛha bi nɛma ŋɔ fa o, naa n zuɣu alahichi, nɛha bi nɛma ŋɔ, a bi nɛhi bi nɛma ŋɔ, di bi viɛla. Ka ni yɛn yɛli a yɛtɔɣ shɛli, a bi bɔri shɛli m-bala, yɛlimi a ni bɔri shɛli. Duuma Naawuni. M puhi biɛhigu ni paai ma shɛm n kani bɛ mini m beni di gilimi zuɣu n ka luɣ shɛli n yɛn kuli bɛ daa tɛhiri luɣ shɛli polo maa nimaani gba ka bɛ kari ma bahi din ka a ʒiya maa yɛli ni n napaŋ yi lahi mɛna yili maa ni ni o kuma Mani m-bala n-ka ba n-ka ma ka lahi mali puli ŋɔ maa ni n ti dɔɣi li ka yi dɔɣi puli ŋɔ ka bia ŋɔ ti bɔhi ma o ba wula ka n yɛn yɛli yaha n daŋ yɛn be hali ni ti dɔɣi lala puli ŋɔ bɔɣu n yɛn dira ya polo ka n yɛn be. Man kani bi so n-diɛmda yi ka dunia ka di wuhi ni kani di so. A pa labi nyana. Wula n kunya so kam ni guuri kpari ŋɔ polo, bolo be nimaani ka bi guuri kpari la? Bi so nyu poison gba kpɛha maa. Ah, n nyu poison n do ya polo. Doo ti chamiya ka n gba ti nya. Ya chɛ kaman lahi yuli baaji. Ai, man karim na nyɛ niriba ni guuri n kpari ŋɔ polo kaman chaŋ ka ti nya ni bipuɣimbila so nyu poison n do nimaani. A mi ni nya bipuɣimbila maa yaa, oi baba, Naawuni zuɣu, o viɛlim. Ka bɛ zaŋ o chaŋ ashibiti ka chɛ o sɔŋ. Chɛ o sɔŋ nimaani. Hal bɛ na bi mi o laamba gba. Oi, bɛ ku chɛ o sɔŋ nimaani. Ti chɛmi ka ti nya. Man suhu saɣimya pam. Di zuɣu ni kuli yɛli ŋɔ maa, yi kuli yi kpe lahi ba ashibiti maa ni, dama o ni ʒi o zuɣu shɛm maa ni tuya ni labi ti nya wula n-nyɛ li. Ka a ni yaɣi ba driver? O beni. N yɛl o ni o bia ŋɔ noo maa ni tuhi ni polo yi kuli yina ka ti chaŋ. Naawuni ni fa n-ti ti. Ami, ami. Naawuni ni fa n-ti ti. Hai! Bɔni din muɣisa. A niriba maa gba yi na bɛ na bila ba ma ti yiɣisi maa yaɣiya. Wa! Wa! Naawuni ni fa n-ti ti. Ami ya Rabbi. Ka bindirigu. A ka yi chaŋ chaŋ ka kana. Oi, n tola n-di. Ka nyɛ nyɛ shɛli ni nyɛ ŋɔ. N chaŋ ka kana ya. Nin kam yi kana bɔrima ni n labi ashibiti. Naawuni ni labisi na. Naawuni ni fa n-ti ti. Nadia, ana mlala bi. Oh. Alhaji, an yi yɛla an sa yɛla an sa kuli labila zaɣa maa ka di ŋmanila di sunsu maa insha Allah ko ni nyaanga maa di pala sa daami o yi leei zaa. Taguzi, mo mini o paɣa ʒini. Alhaji, Alhaji tuma m-bala maa. Yɛla saha shɛli kam ti tuma m-bala. Oi! Yima saŋmaya. Oi! Alhaji kana ŋɔ maa, oi! Haba! Man yi ku tooi mali suhudoo. Nadia, a bɔŋ ŋɔ maa. A bi mi o? Ka ŋuni sa tahi a na ashibiti ŋɔ ni? Doctor. Alhaji n ni bɔri ni a niŋ ma la gaafara ka di bɔhi ni a beni. Haba, so beni. Nadia, bo lee muɣisa? Bee n-lee din lee muɣisa hali ka ti nyuri pali zaa? Nadia lana. O chaŋla dari. O chaŋla dari ni. Lana n bala ka pa be wula. Bi su. Maa ni bɔhi Nadia yɛba di ŋmɛya ŋun kuna maa. O kuna, o bɔrimi kuna. A yi bolo yaa, n chaŋ ama ama dami maa ti bolo tima na. Tɔ. A bi jɛma ŋahibu sani ti yuri o ni n tim ya ni o boli na. Tɔ. Nadia m. Nadia. N bi sɔhiri bi sɔhiri ya ni n yɛla maa. Tani yɛn yɛra ka a ma nyama. Ka a bia nyama. Ma daŋ yɛltɔɣa maa, ŋuna nyɛ m ma. Nadia, a bɔhiya n-nyɛ din daa kana shɛm. Nyini nyini shee kpɛ ŋɔ daan duuwa nyini shakankana ku shakankana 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 nyini. Falaŋ shee jɛli goli ŋun ka a niŋ la daan duuwa. Shee je. Ah, nyam shee je. Fiɛŋ, m ma fiɛŋ bala. Fiɛŋ ye. A ku chaŋ deegi a bia ŋɔ ti suui kom. Chɛba, n ku zaŋ o ti a. Chɛba, n je. A ku wumsi. Deei sima ŋɔ. Deema. Sima. Deei sima. Deei sima. Sima ka n tiri. Deegi a bia ka ti suui kom. N ku zaŋ o ti a. Chɛba. Chaŋ deegi o ti suui kom tahiri soori ni maa nina. Sɔhi zaa n ŋɔ n waa bu a bi suui kom. Chaŋ deegi o ti suui kom. Chaŋ deegi o ti suui. N yɛn suui la kom zaŋ o ti a. Kom? Ka n suui kom zaŋ o ti a. Ka sumo ka zaŋ o na yaa? Ni suui zaŋ o na. Sumo ka zaŋ o na? Ni suui, ni suui zaŋ o na. To. Kibili ka a ka nimmohi shɛm maa. Dari ni ŋɔna ʒini n-ti nimmohi ŋɔ. Ai. N kuli bi bɔri ni a baŋ ka a karim ŋɔ maa ka di mi la. A fa ni ti daŋ ka n dina zuɣu ka na ti ʒi ŋɔ. A bi nya bia ni ʒi n naba zuɣu. Yaa a nya bia? Yaa n nya bia, a ni bɔhi lala. N kuli ʒimi ka bɛ ti kpɛna ti yɛn yi n-yaa m-be ti yili ŋɔ guli nyaaŋa. N-yaa ni n gbubi bia n-nya ko biɛɣu ni zo m-ba. Ka bɛ ni baŋ n yɛn niŋ shɛli. Deei bia ka n chaŋ ni ku n yɛli yin yaa zaŋla bia ti ma. Oi! Di suŋ ŋɔ nyini nabi shɛm. Oo ka a sahi nyandira. Mama la ka o yuli. Ai, a bɔhiya. Man bi lan tooi bɔhi yin yaa. N ma maa liya. Ai. Man di di tu ka a bɔhi o yuli. Man bi bɔhi yin yaa wula ka yɛn niŋ. Man ni bɔhi o ka o zaŋ bia maa ti ma shɛm maa, man bi lan go n-ʒiya ni n lan bɔhi o yuli. Ooi, di suŋ nyandira. Di suŋ ka o ka yuli. Di suŋ ka o ka yuli. Ka a sahi. Mama liya. Ti ku tooi yuli. Chaɣ ti yi ti nyu. N wuhi ti o yuli. N wuhi ti. Ti ni tooi ku ku di ka o di kpuɣim baaji ŋɔ ti yina m-bɔhi o yuli. O wuhi ti yuli maa yaa di so maa gba ti ku tooi yɛn gbubi bi suŋ ŋɔ ka o ka yuli. Bi suŋ ka o ka yuli. Bi suŋ ka o ka yuli. Hee o laya laya ti yima ti yima. Paɣa zaɣ jiŋ ŋuna Man ŋun yiri tiŋ tariga. Ka goma ŋɔ. Ti mi bɔri o mi a ku baai ti so ka ti chaŋ ti bo. Ka pa moto kiya ti ku tooi paagi o. Tiŋ tariga ŋɔ ka o yira o chɛra ti tiŋkpan shɛli din paya maa ka. Moto kiya. Naa yi boli moto kiya kiri o naba. O chaŋ ka o kpɛra tiŋkpan shɛli din paya maa ni kaman nyini ŋɔ. Mama Ali, to n bo wula ka ti. Ŋɔ din ti ni yɛn niŋ shɛm ti kuli ni tooi la yuli ma mi ni zaŋ wumpini ti o. Wa wumpini libigi tira to di pa taali niri ku tooi mali Dagbaŋ yuli ka ka mini suuri yuli. Lala n-nyɛli. Ma ni zaŋ Nadia n-zaŋ ti o. N-nyɛ wumpini n-nyɛ Nadia. Wumpini libigi tira Nadia ti wumpini zaŋ o kuli ti doya di doya ti di. N Duuma kpiɔŋlana, nyini ka ti suhiri dunia ŋɔ, a ko ka ti jɛmda. Zom ti nambɔɣu, baŋsim ti ti laamba. Yulimi wumpini, o ni diri wahala shɛm. Laamba kalinsi zuɣu, zom ti nambɔɣu, baŋsim ti ti yi shɛli na. Nira ku deega o yi tiŋgbani ŋɔ ni ti lan mi o ni be shɛli. Namba yihira m bihi ni. Tɔɣisira la a ni nyɛ so ka bɔri ni a baŋ ka zaa mi a shili maa yɛm ka zaa mi li ninvuɣ yini ŋun mi li m mi ni tuya ni n yɛla ka a baŋ a ni nyɛ ninvuɣ so. Kpɛm duu ka n dɔɣila n daa ti lahi zaŋ chinchin shɛli wuhi kpɛm ti kpaɣi chinchin maa na. Chinchini maa dini ka n yaa maa daa zaŋ kpuɣi maa tiŋ di zuɣu Aguzuli n bala di bi viɛnyɛlinga soɣali viɛnyɛlinga. Mariam! Latifa! Mariam! Ma! Dewa! Ma! Pansi. Ayi wani kuro, din nyɛ kuro ka mani waa kuro ka. Pansi. Tɔri ŋuna di gala 15 bucks. Tɔri sa te ta ti lan. Beda la. Na. Ye polo system. Yaŋ. Yaŋ. O yuli. Nadia. Nadia. Ai. Nyama chim ti bolo tiba. Momo. Yaŋ sokam zɔra. Ka nyɛla bɔzuɣu. O tirila jilima yaɣa. A tomo bolo tiba. Ni de bolo tiba. Nyama tabla tibi dam yɛrga bolo tiba. Chama. Tin kamina maa daa a gariti ka bɔti ma. N yuli na gbaagi ka yɛtɔɣa shɛli kaba na. Wallahi, di simsi jɛri ni suhu ni. Ka di sa ti lahi niŋ. Bɛ ka lala. Ni nya shɛli maa, yɛlimaŋli yɛla, nir ku tooi niŋ ninsala ka di baŋ o suhu ni din beni. Yɛlimaŋli yɛla, n ʒi yɛtɔɣa ŋɔ ni ka zaŋ ka niŋ n naba maa. A nyɛla bipuɣimbila so ni yɛn tooi zaŋ niŋ biɛhigu puuni ka di viɛli ti ma. Di mini m bi bɔhi baŋ a mini so pun gbini bee ka maa zaa yom. Amaa man ni kuli nya a maa, n dihimi tabili ka saɣi ti ni a nyɛla m paɣ so shee ni bɔri ma. N dihi tabili ka saɣi ti ni n ni lihiri a mini doo ŋɔ maa, di bi ŋmani di yɛn tooi di ma fiila ka di ku ti ma suhudoo. Yɛtɔɣa tinsi n-nyɛ a yɛn bo n bi tooi ti wahi n yuli Musa maa. Musa maa, yɛlimaŋli a yɛtɔɣa maa di viɛli. To amaa n ku tooi saɣi. N ni chani n mi ni chani shɛm n ni ʒi saha shɛli ŋɔ m bi tɛhi ni ni tooi mali lala biɛhigu. Dinzuɣu bia yɛn kpaŋ n-yaɣi yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ma. N suhu m-bi mi n suhu ni be luɣ shɛli polo. N suhu ka n sani ka n chani maa. Dinzuɣu n ku tooi saɣi ti a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa. Nadia, n ni pun pili yɛtɔɣa n yɛlimi ni yaa ni doo bi ŋmani ŋun yɛn tooi di fiila ti so ka di ti niŋ hankali. Maa bi mi bɛ shɛri ni yɔɣɔ. Ma di ʒila talahi zaŋ ti ma ni n wahi nyɛla ŋun nyɛ shɛli shɛli. A yi bi mi a yɛn niŋ shɛm ka a mini so biɛhigu tabili tiba, mani ŋɔ ka di ʒi talahi ti ni bo soya ka a tooi baŋ din nyɛ shɛm. Ni yɛra yɛtɔɣa shɛli maa, m bi yɛlimi ni a ku tooi wum ma, mani n-ku tooi wum. A bi nya ni yina chana, n ku chanimi, m bi mi ni chani shɛli. N suhu ka n sani, n suhu pahi n suhu ni, n ni saɣi ka a yɛli ma yɛtɔɣa shɛli maa, n ku wum n nyaɣisim. Nadia, a zaŋ yɛtɔɣa shɛli ti ma ŋɔ maa, yɛtɔɣa karili ka a zaŋ sɔŋ ma. Ti mi zaaha naba za zuɣusaa. Zuɣu n-di yɛn suhi a mi. Ni a shila nachimbi zuɣu n-di yɛn suhi a mi zaa ka bɛ kana nimaani ka ti di ti fiila. M mi ni a zuɣu biiya, to amaa a bi mi ni nyɛ ninvuɣ so. So n ku yɛn suhi a mi ka a ku kana nimaani zaawuni di saha gba naagi hal ka ni be shɛli ka m mi lahi ʒini di fiila. Timtooni. Sister. A nyɛ o zuɣu maa. Papa ya. To ni boli maa ee alaafee ka n boli yi mara kani mali kuliga o ni daa zaŋ zali shɛli tima din ka n boli ya yɛn yɛli ya wumpini ka n tindi dima n ti gbubi ti nuhi ayi ka o ni daa gbubi shɛm di zuɣu ŋɔ ni pa o bia m-bala amaa wumpini nuu bela yi ŋɔ fali ni ni bia maa o di o wahala pam o nyɛla zaɣ bila ka be o sani amaa o ni pa o bia m-bala din kam boliya yɛn yɛliya ka sokam mi yi ma ni daa zaŋ zali shɛli ti maa ka ka hali dabba yi niŋ ala amiliya eh di fukum yɛn bela ti nuu ni binshɛɣu kam yɛn bela ti nuu ni bia maa o yɛ ni o daa di o wahala pam ni o nyɛla zaɣ bili ŋ-ŋɔ ka be o sani di zuɣu di dee di niŋya kaman pa yi ma bia m-bala o yi ma bia m-bala yino ŋɔ fali o nuu bela di puuni yi ŋun ni yɛliya maa to zuɣu ni kani ŋɔ na gba n nyɛ o ka o chaŋ ŋɔ polo din chaŋ paya ti n yɛliya m-bala di zuɣu yi ma daa yɛli ni di dee yi di demo ti di demo ni daŋ maa ni di zuɣu ka yi yɛliya ki yi mi li paɣa kpɛm maa daa zaŋ lahi shɛli n-tim ba. Ni yi tɔɣ shɛli ka yi saɣi ti ma maa, yi naɣ ba ʒiya. Insha Allah Naawuni niŋ albarka niŋ di zuɣu Naawuni di labisi ya nyaaŋa ka mali paɣa kpɛm maa Naawuni mali paɣa o zuɣu to Baba, a a chani ma. A na ma. Wala gbaya. A je shama. Dogo to na. Ma nyin gbala ka ti yɛli ma di tu naari zilisira a sunia di tooni ka ni yɛn yɛli bihi ŋɔ yɛtɔɣa shɛli ka bi puuni so niŋ hankali ka bi deeli. Mali hankali ka niŋ maa. Ee mani niŋ hankali ka yɛli a yaa yɛli shɛm maa di bi chaŋ. Bɔri yinga ka ŋɔ ku mali ni bɔha. Bia nyina bi niŋ hankali. Aa n ŋa yɛn bɔhila bɔha. O pila m ma dinyo. Pa ma bia amaa min daa iya shɛm bala. Ka a yɛli yɛltɔɣa shɛli maa a shɛhira la n-nyɛ ŋɔ. Ah! To a ni yɛli yɛltɔɣa di ku tooi chaŋ politisa. A yɛli yɛltɔɣa ka di ka shɛhira. Eh, ba politisa yɛltɔɣa m-bɔŋɔ. M bia din daa na ka a ka yiŋ ŋɔ maa m-bala. A ni daa be gɔrim maa polo maa, bia maa ti mini o daa ti ma maa wahala pam hali ka ma maa ti kum n-nya buni ka na. Di zuɣu ma maa n-daa zali lala yɛltɔɣa maa, ŋun daa yɛli lala yɛltɔɣa maa ka naan ti kani. A ka sɔɣila nya, a n ka na, a nya n nyɛ zaɣ sɔɣa, a nya a ni ka a paai. Ni bɛ paaki maa, din nyɛ hankali ni ti tuuni maa, din chɛ ka m bɔra maa, din ka n na larigi lala fasara maa, a ni galisi ŋɔ maa, m bɔri ni n nya a gba hankali, din galisi kaman di ni bɔŋɔ hankali. O ni yɛli shɛm maa, hankali be di ni. Bia maa m ma bia n-nyɛ o. Ka, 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 ka yi kpɛrila n-kuli pindi la zuɣu kpuni. Wula ka yɛtɔɣa kuli nɛ n-doli ŋɔ m-bɛ ka a kahim ka ka diri kuri a fiila? O yɛli ni gom baŋ dunia maa, to dini m-bala maa ni gom a ma ni neeya ka di zuɣu di bi chaŋ di bi chaŋ ti ma ni ŋahiba. Di bi chaŋ ti a? Di bi chaŋ. Naa ma noli. Naa ma noli ka a chɛ ka di bi chaŋ ti a. N ti a sɔŋ a ni chaŋ maa pɔhim biɛɣu ŋme a ni polo bɛ pɔhim biɛɣu ŋme a. Di yɛtɔɣa ka a zaŋ tɔɣiri shɛm maa, a ba shee kuli yɛli yɛlli ka kani, ka a zaŋ tim zaŋ ŋ-ŋɔ ni a chɛ li n-labisi yɛtɔɣa maa niŋ a ma noli ni, n-labi ʒiri niŋ o noli ni bee wula hankali yɛtɔɣa ka di. tɔɣiri shɛm. Eh? Ai! N tɛha shɛli a ni chaŋ maa yaa, eh? A ni chaŋ maa a yi puhi hankali ka yi na hankali. Ne ne zali shɛli maa dini yɛn. Na. Ai! Di bɛni niŋ shɛm, di bɛni niŋ chaŋ. Ni nyɛ ti zaa hali o bi yɛli ŋɔ diri tuna ayi o N ŋabi ni yɛli shɛm maa dɛdɛ m-bala. Saha ka bindarigu bi. Dɛdɛ m-bala. Ka yi ni di ku niŋ wula zuɣu ka bi ku niŋ. Wula ka a ku yɛn kpɛm dira ka a nya n pɔri shɛm. Naanzu a hankali gba pɔri la ma di nya n dɔɣi kpɛm maa ka n gara maa. To a mi nyaya to ŋabi mi ni ku yɛli shɛm maa dini yɛn niŋ. Ŋabi ni ku yɛli shɛli maa dini yɛn niŋ. N po Naawuni so yi tilli dundɔŋ ŋɔ ni Naanzu ni guhi ka o nyɛ n ninsabila. Yi ni baŋ ni ni ʒiya maa n sabigi n puli ni. Cham kpe duu. Cham kpe ai nyama n po ni a dɔɣim kpɛma zuɣu a bi kpɛma dunia ŋɔ. Nyama chama chama. Niŋ suhupiɛlli pam ni a ni wum bɔŋɔ maa ka ka chɛ n di tɛhila a ni lɔhi m ŋɔ maa. Ti pirinla a ni di ma fiila shɛli maa zuɣu ni di chaŋ daani nti di n kɔhima mini n damma maa. N di bi tooi niŋ li paai ni di simsim ni di ni paai shɛli. Ŋɔ maa mi ni ninsala o suhu nyɛ o lima. Suhu maa mi ni ti kɔŋ suhudoo. Di kariya ka a tooi niŋ gbaagi a bɔri ni niŋ zaɣ shɛli. Di zuɣu ka m bɔra ka m bi. Ka bɛ shiri saɣi ti ka wum bɔli ka yɛn suhi a. Ni a saɣi ti ma, saɣi ti ma n suhu. N ni yɛli ni a saɣi shɛli ti ma maa, ka mali ma saɣibu ka yɛli ni a saɣi ti ma maa. Dimbɔŋɔ nyɛla nyɛvili yɛtɔɣa. M mi na ʒiya kaman ʒii din ka bahigu yɛtɔɣa ka yɛra. Amiliya soli zuɣu ka yɛra. Paɣibu so. Nadia, asiba maa muna ni bi nyɛ tab maa ka yɛ na zaa ka a zaya ka lan zaŋ a kana kpe ka a ti ʒini ka lan yɛ na zaa ka a kuli ʒiya bimbo zaa ka a lee yɛli bo zaa ka a yɛli n na bi baŋ a daba. A so sani ka n yi be. N daa minila m binshɛɣukam. N daa minila m ma m-bala. Bakɔi ŋɔ puuni ka m baŋ ni ka m ma m-bala. Dabisi shɛli o ni yɛli ma ni ka m ma n-nyɛ o, dindali ka o daa kpi. Di zuɣu n mi n so. N mi n so. Nadia, a ka ba, a mi ka ba. To ni bɔri shɛli ka a yɛli ma. Ni suuri Naawuni n bɔri shɛli maa ka a yɛli ma. A ni zuŋɔ n bɔrimi ni n lɛbila a paɣa. Din di yɛn nyɛla paɣa ka n ni bɔra ni n niŋ ni bɔri shɛli. Fɔŋ ni ka paɣaba be. Paɣa balibu kam be fɔŋ ni. To amaa nyini n-dihimi tabili ni a gahim domin n nyarila n gom ni saha shɛli kam ni bɛhira. Nadia, m ma ti ma paɣaba ka n ku shɛm ka n zaɣisiri ba ka suhiri Naawuni ka o tabisi shɛli. Ni ti chika kamani ni nyɛla zuŋɔ dabisili. Ka a yi bi dihi tabili n zaŋ maa zaɣ niŋ ka nyɛ yɛtɔɣ shɛli din beni. N tiɛha a nyɛ ka loori ʒɛ yili ŋɔ dundoli ka di nyɛ lahaʒibisi di maana ʒi nyɛ ka so doo to a ʒiya yɛli ma ni bɛn daa zaŋ na gba a daa kani a daa ka yili ŋɔ ka di zaŋ na o mi na ʒi n-di a di fiila zuŋɔ ti yɛn zaŋla loori maa saɣi ka di yi a loori kpɛri ni saɣi N yɛla ni suhupiɛlli dibayi ka ti yɛn da. Pini titali bela loori maa ni ka ti zaŋ pa loori maa zuɣu. Ka shɛli zaŋ pa loori maa zuɣu ni di zaŋ taai. Di zuɣu a yi yooi loori maa binshɛɣu a ni yɛn nya loori maa puuni maa pini n-nyɛ li, zaɣ titali n-nyɛ li ka o taai ka lala pini maa nyɛ din yɛn gbuba ti ni ʒiya ŋɔ hali di naan nyɛ bini taai. Saafi maa zuɣu ti chani ka ti yoogi n-yihi pin shɛli din be loori maa ni n-zaŋ pahi ka a ʒiya mini haʒiya zaa ni yɛli pam ka lala pini maa gbuba ti ni ʒiya ŋɔ hali di naai. Kamna, labana, kamna, Salman kamna, mirmana, mirmana. Ti talahi tuma ka ti yɛn tum zuŋɔ. Ninsal yi dɔɣi bia, a talahi tuma n-nyɛ ni a vihi pii paɣa. Paɣa suŋ. Ŋun ni tooi yi niriba ni. Ŋun ni tooi chɛ a biɛɣu ni ka a gba sa ti nyɛ so n-ti bia maa. A ni tooi zaŋ paɣa so n-yuli nyɔɣu. Di zuɣu ka a mali lihi ti nya kaman bi so ŋun ʒiya ŋɔ maa, ŋun ka a ni tooi zaŋ yi niriba ni, ŋun ka a yɛn dɔɣi biɛɣu ni ka sa nyɛ so. Di zuɣu ka o gahi paɣa maa ka yɛli ni o yɛn zaŋla paɣa maa mini o maa n-zaŋ ti a. Dɔɣitari mini bia ŋɔ yiŋ niŋ pun tɔɣisi ka di lu. Di zuɣu ti bɔrimi ni a mini o yi puhi a yooi taba. Ka ti bo dabisili ka amiliya maa ka di niŋ. Ni yɛli tɔɣa bɛ niŋdi shɛli di ŋmanila kamani Vi ka n bɔri n-ti. No ka vi. Ka vi. Din ka a yɛn niŋ Ti ni nyɛla din tu shɛm bin viɛlli ni ti ta. A mali yɛtɔɣ shɛli ti o yɛli. Naava. A saɣi ti ni ni mali yɛtɔɣ shɛli ni ti o. Ti bi ti bi ti bi ti bi yɛn muɣisa. A mali yɛtɔɣ shɛli ni yɛli. Naava. Mani maŋ yɛri saha shɛli ka nyini sali ku tooi lɛbi kpe ka bɔh o suhu yɛli. A mi daa lan yɛli ma ni Naawuni namla yurilim ka nam biɛhigu tam di zuɣu. Di zuɣu yurilim ni ka luɣ shɛli polo biɛhigu ku tooi be. Yɛlimaŋli. So n yɛn sɔhim ŋama. Di yɛn nyɛla bipuɣimbila ka yɛn zaŋ ti ma, ka di saba bia chɛ ka yi tiri ma loori. A je loori maa? A bi bɔri bia ŋɔ? Eh eh, a bi bɔri o? Hali ti tabili loori maa. A yurilim ka o zuɣu? Di ku be hali biɛla. To ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa, eh? N bɔri ni a baŋmi kaman bɛ mɛrila yurilim, bɛ bi chirigiri li. Eh? Bɛ mɛrila yurilim. Dinzuɣu a yi nya paɣa ŋun di ti ni o leegi a paɣa ka a yurilim ka o zuɣu, a ni tooi mɛ yurilim maa tim o zuɣu. Barina, barina, barina. A ka barina n-nyɛ li. Barina ka yɛn bo n-ti ma maa. Ma, Ka yɛlima chɛla. lahaba. Because a mi ni bɔri shɛli, ka mi ni je shɛli. A mi ni suhu ni yuri binshɛɣu shɛli, ka mi ni suhu ni je binshɛɣu shɛli. Ma, ti ka n gahi baŋ. Ma ka wula ka n be yɛla ŋɔ tooni? Wula ka n be yɛla ŋɔ tooni ka n bɔri ŋɔ ninsabisi ti ti o tiri ma? To, chaɣ m bɔhi a binshɛɣu. Ninsabisi m-bala. No. Ti ni leei Hajiya. yaha la ninsabisi ni. Hajiya. Eh, Salman. Hajiya, chaɣ m bɔhi o binshɛɣu. A jɛla paɣa bee ŋun bɔŋɔ zuɣu ka a yurilim ka? Naba, m bɔri paɣa ka yuri paɣa ka mali tahimaha ka suhiri Naawuni saha shɛli kam ni m paɣa maa yi polo. O mi na bi yi polo. So yi yaa dua sɔŋ o ka o yi polo ka n zaŋ o wuhi ya. Amaa ka ni yɛn zaŋ o wuhi ma, n ŋahi ba, ya din yɛn nyɛla bipuɣimbila ŋɔ zuɣu ka yi zaŋ loori ŋɔ pahi ni zaŋ ti ma. Lisaafi maa. Hey, Salma! A ni niŋdi shɛm, Salma kamda! Salma, ko ka a niŋdi shɛm, boli m-bala. Salma, boli m-bala. A yɛn ku ma, Salma. Salma, wula, boli m-bala. Eh? Salma, din so gbaali. Aisha, chaɣ m-bɔhi o Ka ŋun ka a so taya. Chaɣ m-bɔhi o bɔhi shɛm. Salo n-yina polo. Chaɣ m-bɔhi o, eh, yɛn bɔhi a bɔhi shɛm. Bom na a zo ni so ŋun na ka yɛli ti ya maa a yi pala doo ti zilisira Naba a yi pa doo ka a yɛli ti lala ŋun pa doo biɛhigu a biɛhigu maa a ni niŋdi shɛm maa zaaha ŋun pa doo ni niŋdi shɛm A ni ŋa bi di fila shɛŋa tiri ma boo a ni ŋa bi di shɛŋa boo Yɛlli n kala n kala ka bi di fila tiri da wula ko n yɛla wula ne n pa doo ma ni sa suyi baari ka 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 o dabili yi suri maa na ŋɔ maa n bɔmi ni a lihi o zuɣusaa zaŋ chaŋ o bɛ bi doo ŋun kam mi nyɛ doo ŋun saɣi o nyɛ paɣa o bo paɣa bi viɛlli nyɛ o viɛla o za tete paɣa chichi nyɛ o amaa n suhu bi gbaagi o n suhu bi gbaagi o ka shɛli n ma nyɛma n suhu bi gbaagi o ma suhu ni gbaagi o naai nyɛla saya saya ti niŋ asuji ti niŋ asuji saya so n to wa ko yɛlɛ o yɛlɛ o ka a bɛ tɛmɛ lɔsi bɔ ci ma yɛlɛ ma n ko na wuli na o tigɛ a ma yɛlɛ ka sometimes sometimes bɛ fi na o. Tini yɛn bɔhi ka n nyɛ binshɛɣu kam ti mini a ku ŋun yɛli a ʒiɛm ti mini o ni nyɛ taba a ʒe yɛm o ku ŋun yɛli a ʒiɛm ti mini o ni nyɛ taba di ka Rana, yim ka diraba maa sheera ni kana yɛm ya. Cham ka o sheera ni kana yɛm maa ŋun Hali ka lɛbi a dunia yɛlli kam. Hey! Maya! Come in. Maya! Wunti ba. Wunti de na aja. O o bi ani. Ha? O cha konto. Tavşan da bu arkadan iyi bak bana. Àwọn aṣọ. Wọ́n kàn ń sàdé ẹ̀ ń bá ẹ̀ tó ó yẹ kó sáà lọ́wọ́. O yuli o yuli maa di lee di lee jɛndi shɛli ni bɔri baŋ shɛm bala. A nyɛ ma ŋuna Ghana o Abuja o naa zaa Lagos ti ni yɛla niriba chinwaa ka mi ti ni ti ni nin wula eh eh sama eh kama naa kuba a nyɛ zuŋɔ eh a di a paya maa naa zuŋɔ ŋun kaŋ so ŋun sɛm a bɛ lu naa zuŋɔ hɛ lu a pa to pa yili ŋɔ ko lu lu a yɛ shɛm n bɔri mi ni a gaa nɛma n yili ŋɔ ti ku ʒiya ŋɔ eh a niŋ binshɛɣu nyɛmi yaa eh a yɛ yili ŋɔ daŋ nyɛ ti ka ti mi ba boori ni ŋɔ paɣaba abu daa mi bala ka ŋun kam ku bɔra ka o kpɛna daŋ nyɛ ti ka ti mi a di ka ti mi a ku lahi pahi di pahi ku nyɛmi ka a yi amaa naazu ka a bi yini o ŋɔ ni niŋ binshɛɣu ni niriba ni bi tahi ni niŋ a bɛ a bɛ yini ŋɔ ŋuna to ka yini ŋɔ paɣaba abu wula Abbas nyɛma dɔɣiri kpɛma n bɔrimi ni a baŋ ni nyɛ ŋuna m pini naagam ka a be a je ni a divi nyin lab kpe duu maa ni to a mi bɔri ni a divi nyin yim na chɛma ka din ka a bɔri ni o niŋ din ka a bɔri ni o niŋ eh din ka a bɔri bimbo pa suli to to kom maa m lan bɔri. Nyini ka ti suhuri dunia ŋɔ ka ti jɛmda zom ti nam bɔgu baŋsim ti ti la Wumtini wundiri wahala shɛm Laamba kalinsi zuɣu som ti nam bɔbu baŋsim ti ti yi shɛli na. Duuma kpɛŋlana, nyini ka ti suhuri dunia ŋɔ, a ku ka ti jɛmda. Zom ti nam bɔbu, sim ti ti la. Wundiri wahala shɛm, laamba kalinsi zuɣu, zom ti nam bɔbu, baŋsim ti ti yi shɛli na. la. Nyama maani juma eh eh dindan kan san ko dindan kan san ko dindan. Ni yɛrɛ ta. Ngaba eh na so ana ni cha. An tɛ kula n tɛ ni min bɔ n tɛ ni dama. Ko ne ma. N tɛ tɛ gawo. Cɛba cɛba cɛba. Cɛba cɛba. Duma kpɛŋlana nyini ka ti suhuri dunia ŋɔ a ko ka ti jɛmda zom ti nam bɔgu baŋsim ti ti lamba. Echa, obe agbomi, obe afio fio. Wula ya? Eh? O ne yan ko shɛli polo. Wa Ai! Baŋa man baŋa yan ko shɛli polo. Maa yɛli n daa paai maa gba. Aw mi do. Ŋaran ka so yɛm. Eh? N bi mi so n bi mi ni yɛn kuli shɛli. Naawuni yihi a yan kuli shɛli polo. Naawuni yihi a yan kuli shɛli. Di ko ko na ma nyama. N zɔri na m-bɔɣi gari a ni zɔri ŋɔ, amaa di zani ka n zaŋ ŋɔ maa chɛli ka o ŋɔ, a wumya bee? Naawuni ni yihi a yɛn eh kpaŋ maa maa. Wai, din niŋ kpe maa hal dina di kuli a chɛ ka di ti ti buɣi kpɛna. Eh, Dagbaŋ kpamba maŋ ya yaa, ni buɣi ʒe n-gbaai n daara n-nya. N daa pun nya ŋuna buɣi ʒe n-gbaai o, amaa ni yɛla ŋɔ maa kpunkpaŋgu piɛn kura la ka n mi. Piɛn pala ŋɔ ŋuna n ku lan tooi deei. A wum ya bee? Kpaŋ maa maa, eh? Pa man yɛn paai suɣuro. Pa man yɛn paai suɣuro. Naawuni yɛn baŋ a yɛn kuli shɛli polo. Amaa mani ni ŋmaa shɛli na yɛn baŋ a yɛn kpi shɛli ŋɔ ʒiri ka n kuli dama ni pun niŋ shɛm ka ka binyɛri so ŋɔ maa wa Naawuni wahi biɛhi wa yi shɛm a nyɛma a ni kuri ŋɔ yaa di pala wa nambɔɣu yɛn gari a bia ŋɔ di pala n bi zɔrila nambɔɣu wa wara gbubbi pam ku tooi din ŋɔ maa ku tooi lan niŋ Anya, nyama. Yisim ye. Yisima, yisima, yisima. N kuli lan bɔrimi ni a miri ma kpɛna. A wumya bee? N bi lan bɔrimi ni a miri ma kpɛna. Ka di niŋ ŋɔ maa ka di gari la ka a wumya bee? Biɛhigu shee ŋuna, n niŋla Naawuni ni a o dali. Yiɣisima, Naawuni ni a yiɣisima. Paɣima, yiɣisima, Naawuni ni a yiɣisima. Paɣima, what? Oh, oh. What? O a duma be o. To na kana ma lafiya a san kan kana ma. N nyɛ ne wumpin bee naa bia o zuɣu ka n kana bɛ yɛli ma ni o bela a duu ŋɔ ni kpɛm ti zaŋ o yili. Tini yili ŋɔ paɣa kani a kpaŋ a ya paɣa. Ai miri ka a bɔhi ma laa ka a yili ŋɔ paɣa pila ka n dira bɛ ni o kanimina a sani di zuɣu ni ni yihi o ti yiŋ maa ni maa o kama ti do a duu ŋɔ ni n mi ni yihi o yi yiŋ maa yaa ti yiŋ maa yaa ni yihi o ti yiŋ maa ka ti yɛn kɔŋko ka n yihi o. M bi bɔri ni n lan nya o ti sunsuuni ŋɔ na bee ti yiŋ ŋɔ zaa, amaa m bi lan bɔri ni n nya o. Binshɛɣu zuɣu din chɛ ka n yihi o ti yiŋ maa, man bi zɔri vi ni n yɛli luɣ shɛli polo ka o pa ti daŋ. O nuu ku tooi be ti yiŋ tarili ni bee ti yiŋ ti fali tarili puuni ti fali li, o nuu ku tooi be di ni. Kpɛm ti zaŋ o na. Naawuni ni yɛli ma ka a bi zaŋ o na, a ni baŋ ni ni ʒiya maa, eh? A bi chaŋ shɛli ka n goli labina. O saha yɛli kpɛŋɔ yaa ka n gaŋ ka chɛ tini yili ŋɔ paɣa kani. Nyɛ ŋun ka yɛra. O ta taari mi a yɛri suma bee? Eh? O ta yili ŋɔ naɣ zuɣu paɣa kani. A daa ti yɛra ma mi laana jɛmdi ma. Ŋun jɛmdi a kpi nyɔ a kpi nyɔ ka jɛmdi. Eh? Naɣ zuɣu a a a a a yɛ no kan zuɣu. Eh? O ni je yili ŋɔ. N naan chɛ ka a baŋ ni kaman di ni ni ʒiya maa, eh, di kul nyɛla ninsal life ka bɛ bɔri li. Naa zuɣu m mi ni chani ma ka ti wum ni o daa zaŋ o sɔɣi duu ŋɔ ni. Ni ti wum daa zaŋ o sɔɣi duu ŋɔ ni. Ni ti wum daa zaŋ Ŋuni m bi chaŋ m bi chaŋ. N-tiri. Naa. Wula? N biɛla n karim. N mi bi mi ni yɛn niŋ shɛm ka kana yɛn ti yɛla. Ka a lee chɛ ka n na be yi daba ayi. Dama ka ni yɛn kuli shɛli, m ba mi yili shɛli ni yɛn kuli. Wa. Yɛlimaŋli yɛra n yɛ shɛm maa di viɛla. N mi gba ni be yili ŋɔ bɛ suma mi ka n beni. Ku tooi deegi a niŋ yili maa. Eh? A biɛli pun liri ma mi na chɛ. Ai! O liri ma na kpe. O kana ka ka ni mobili koori na. Man dina mi ni o diɛmdi mi, yi wula ka o yɛn kari. Ka a ti tɔhi soli ka a kuhiri ka di shim nyɛla o karimi ka a zɔra. M ba ni chaŋ n ŋahibu yiŋa, n ŋahibu gbaya ni o ku deei ma. Dam shɛli n kariti ma maa ka n ŋahibu kana ni o ti kuugi. O pula n ŋahibu zaaha tabi taba. Eh? Pula ŋahibu a? Zuwaya. Zuwan ʒiya ŋɔ shiri ka alaafee. Shɛba yuun kana kpe ŋɔ gba nti niŋ yɛtɔɣ shɛli. O shɛli n-tim a mi daŋ n dundoli ni. To pumpɔŋɔ wula ka a gbaai? Ya polo ka a kpe niŋ? Dama a yɛn daa kamina n sani ŋɔ maa, n gba be sulinsi ni, n ku tooi deeg a niŋ. Ka a bi nyɛ daŋ maa so shɛli polo ha di kpe ŋɔ sani. N tinshee a ni nyɛ ŋun be tinshee. Ti daŋ. N ka daŋ. Mama mi n daŋ. N Duuma kpiɔŋlana, nyini ka ti suhuri dunia ŋɔ, a ko ka ti jɛmda. Zom ti nambɔɣu, baŋsim ti ti laamba. Mama mi n suhu. O ni diri wahala shɛm. Mama ni yɛn chaŋ shɛli polo. Laamba kalinsi zuɣu, zom ti nambɔɣu, baŋsim ti ti yi shɛli na. Duŋuya, mani nyɛ shɛm a ni chaŋ a tamali ka chɛ ni bɛ sulinsi ni a ni ku tooi deegi a niŋ yili maa bɛ shee a chaŋ tamali maa a ni nya biɛhigu shee bɛni man zɔri a wahu biɛhigu shee bɛni a ni chaŋ nimaani bɛ shee a ni nya o. Chɛ jɛmaŋ yɛra n yɛli ni n ni tooi deegi a niŋ yiŋ ŋɔ n ŋma ʒiri n ŋma ʒiri ka chɛ ti ya ŋɔ ŋuna wa a biɛli maa ni ʒiya maa jɛrigu paa shiri ku bala ka chɛ o ni chɛni niŋdi yɛltɔɣa shɛŋa maa o ni kana yili ŋɔ ti niŋ yɛltɔɣa shɛli maa o ni kana maa ka a biɛni di naan ku mahim mina zuɣu di zuɣu a bi yi ŋɔ o nyaŋ o tooi taai daŋ so wummi ni yɛli ŋɔ Naawuni ni wuhi ma ni yɛn kpe shɛli polo. Moto maa dii ka laa yi. Ka bɛ yɛn kpaari n bɔri maa. Ti chaŋ ti bɛn ka ti ʒiya gɔni o tiŋ kpaŋsili chaɣ ti kpe ka bɛ bɛ gari maa gari maa gari shee ka ti chaŋ a mini ku kpuɣi so laa zuɣu kamani ti pun yaai n bɔhira yom maa ashee jɔ din ŋɔ nyɛ din ka to pumpɔŋɔ ka ka 5 minutes. Go start ka go. Garma a ci maka ba ti ta ti ta ku ba yene. Gwa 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 ndo. Yam sheje bla. Wannan samun ne. Maa zaa alan tuma m-bala. Dama niriba mini laamba din paari ma ŋɔ zaa naan ku paai o. Naawuni, lee nyɛ m ba, lee nyɛ m ma. Mbomilani shelna Balanta bangon kunnishe Ndimilani shelna manamba Nukunshe Mbomilani shelna Balanta bangon kunnishe Ndimilani shelna manamba Nukunshe. Supiɛlli n-tiri ma bee bɛ mi bilamba Wumpaɣili zaa ti tali m-bala. zaɣ lɔli. A lan yi nyɛla yinya, o nyɛla jɛrigu jɛrigu bee o yi nyɛ salinsa nyɛla zoo nyɛ binkɔbigu kam, a mi mi a laamba. Wai, n lan niŋdi suhusaɣiŋgu n-tiri m ma bee binʒibu laamba. Yeah, kamani man wum pini. N di bi zaɣisi ka n nya m banim ma ka bɛ nyɛla binkɔbiri. N di bi zaɣisi ka m mi m banim ma ka bɛ nyɛla yinyɛi. N di bi zaɣisi ka m mi m banim ma ka bɛ nyɛla jɛrajɛra yee. M ba yi di kuli nyɛ zoo gba, o yi di nyɛ salinsa n-nam paɣa n Duuma kpiɔŋlana. Wai, dama n di mi ni yi shɛli na. M bi mi la ni yi shɛli na. Bala nti baŋ n kundi shee. N di mi la ni yi shɛli na man na baŋ ni kuni shɛli. M bi mi la ni yi shɛli na. Bala nti baŋ n kundi shee. N di mi la ni yi shɛli na man na baŋ ni kuni shɛli. Sura min Duuma Naawuni. Niŋmi yiko ka n ti yɛn yi dunia ka mini laamba. N Duuma dahin yini gba a yɛn wum ma n laamba ka n naan yi dunia. N nyɛla ŋun yɛn paai. M ma so ŋun pihi ma din wahala ŋɔ. O wuhi ma ni n nyɛ ninvuɣ so o lee ʒila ni yi shɛli na. N Duuma n suhir a zom o nambɔɣu mali muchia maa. Ka wuhi mi n lamba. M ma so ŋun yuli ma ŋɔ, o ti n wahala pam n-yuli ma ka n leei daadam. N daa taai ma dɔɣiri m-bala, o daa yu ma pam, n-yu ma pam kamani m ma so ŋun dɔɣi ma. Ti yuli ma kum nyaaŋa ni mali nambɔɣu shɛm. O bihi la nim pala bi daŋ n-chaŋ boli laambi shee ni Dagbaŋ kpambi yɛli ni a nyuuri vinyɛla m-buu kom. O bua nyɛla o bua, ban mi ku niŋ li dan shɛli kam. Ni bɛ ku nyuui vinyɛla m-buu kom ka o bua ti nyɛ o bua. Ni n-chaŋ boli laambi shee yulimi kum nyaagi ni mali yɛla shɛm. Oh, kum nyaaŋa to yɛla bee. Kum nyaaŋa mali nambɔɣu, kum nyaaŋa mali nindaama, kum nyaaŋa yɛla bee. Wai kum nyaaŋa yɛla bee. Kum nyaaŋa mali nambɔɣu, kum nyaaŋa yɛla zooya pam, kum nyaaŋa mali nindaama, kum nyaaŋa yɛla bee. M bi mi la ni yi shɛli na, bala nti baŋ n kundi shee. N di mi la ni yi shɛli na man na baŋ ni kuni shɛli. M bi mi la ni yi shɛli na, bala nti baŋ n kundi shee. N di mi la ni yi shɛli na man na baŋ ni kuni shɛli. Bee bɔ a bɔri? A ʒiya na deei so ka tuma ka m bɔra. Di bɔrila m be sali maa ka kana ka n yɛli ni ti yɛli o chaŋ soli. N yɛli ni ŋuna ni zaŋ ma kpɛna ka n ti bɔha. A di bɔrila a be sali maa, bɔ ka a yɛn niŋ o? Eh? Asha. N yila tiŋ shɛli ni kanna ti dari nɛma. To. Ka o daa kana ka biɛhigu ti kpe m mini o sunsuuni. Bimbo, m bi wum a ni yɛli shɛm maa, labiya ka n wum. Ai, labiya ka m bi wum ka voli kpe, ka bo kpe yi sunsuuni. Biɛhigu, boli nyɛ biɛhigu. A yɛli ma yɛltɔɣa, boli nyɛ biɛhigu. A malila boo? A malila boo? Ka di nyɛ ŋun dini? Zaŋ a yɛli ti ma ni a ʒiri. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyini ŋun bo ʒiri biɛɣu ka ka salima kaman bokole bokole ku yɛn nya a niŋgbuna ni bokole ku yɛn lihi n-gbaagi a niŋgbuna ni ka niŋda kore bee ka biɛhigu ti kpɛri a mini o sunsuuni boko bɔra o bi nyami Hali paɣa maŋa ban saɣi paɣaba eh ni tooi yi zamani sani maa ni bi lihi nyɛba bɛ di ti yɛri ka nyini bɛ di ti yɛri ni nyini binshɛɣu ŋun ʒiya ŋɔ bɛ ka o yɛn niŋa yi ka o yɛn ʒiya kuli zaa yɛli chɛm ni a ʒiri di ka tamaha kpɛ o mini o sunsuuni a mini ŋuni a mini ŋuni a bi zaŋ a ʒiri yili ŋɔ di chɛ ka a nini sabi. Hali o ni daa kana o daa yɛli ma ni o na ʒini niŋ paɣa kɔre. Ihi, ka o na ʒini niŋ paɣa kɔre, paɣa maŋa ka o yɛri maa o, ka paɣa daɣiri kamani nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ maa. Ni o na ʒini niŋ paɣa kɔre, paɣa shɛba ban saɣi paɣaba ban ni tooi yi niriba ni, ka taba zahim kamani nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ, ka ti, ka, ka. A nyɛla kpaŋ maŋ shɛm a zuɣu ka n lahi bɛ maa. A baŋ li ka shiri mi tahi a yurilim chɛ ka n labi bɛ maa. A baŋ li a mi nɛma maa daŋ paai yiŋ bee doo paai yiŋ mi na bi mi. Domi a yurilim ni ku gbaagi hankali. Din paai. A yɛli shɛli shɛm bɛ maa. Ka ka niŋ shɛm di ŋmanila a jina shɛla. Wula? Eh? Ka shɛli. Nadia, wumma, ti ka yɛla Naawuni zuɣu n suhu n gbaaga ka mi ni suhu ni gbaaga ti saɣa shɛm maa ka doo ni ku nyɛ paɣa bee kamani ni ni ku chaŋ ti chirigi bia ka o viɛli ka o bɔri zuɣu ka lala man sa pun yɛla. Nadia, wumma, Nadia, yɛtɔɣ shɛli ka n bɔri ni n yɛla. Tum din nyɛ a hali zuɣu n kɔbi tuɣa kuŋ la niriba ayi zanibu ka di nyɛla ka shɛli n ku bɔri ni a chaŋ ti zaŋ ti maŋ ti taba Nadia. A baŋ lala m bi paɣa kaman paɣasaribili so bee bi so ni ku yɛn chaŋ ti chirigi suli zuɣu. Amaa nyin nyɛla man daamiliya paɣa, a pun mi din nyɛ shɛm, domin sa pun yɛla di fiila, sɔŋ ka lahi labiri teera. N ku tooi niŋ lala. Nadia. M bi salima, a mi ni a ni sa yɛli ma yɛtɔɣa shɛŋa maa, di zuɣu n-chɛ ka n ti tooi kana a sani hali n ti tooi ʒi a bindɔhi zuɣu maa. N ku tooi niŋ a ni buɣisiri ma yɛtɔɣa shɛli maa. Nadia. Man mini Naawuni daalikauli nyamiya din pa n-daamiri ya yi tana. M bi tɛhi ni ni saha kam mini so niŋ lala. Ma a yɛn ku do so maa n-nyɛ ma. Bee man maŋ gba bi chɛ ka a baŋ ni man ŋɔ ʒi o, man gba na ʒi niŋ lala bini hali ka lo maŋ ŋɔ alikauli ya di pa bi so man ni ti niŋ a mi yɛn ku saɣi zaŋ lala bini m-miri paɣa. N gba alikauli n-nyɛ li, yɛn pala ŋun yɛn zaŋ ma ŋɔ ti paɣa faashee nti nyɛ paɣ so ni yɛn niŋ amiliya. A mi ma mi la zaa mi ni yurilim ma nyɛla ti ni yɛn buɣisi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, dom din yɛn chɛ ka m bahi yɛda ni kaman m mali paɣa kaman nyini. Eh, paɣ so, Nadia, Nadia, o ma, chɛ ka nyɛla ka o nyɛ ma. Amiliya so zuɣu ka m bɔra maa. Eh, amiliya so zuɣu ka m bɔra maa. A yi mamla ni yɛn ti du shɛba, chɛfurinim ka ti ni yɛn ku. Naawuni zaŋ chɛfuri kaɣi maa gba ka chɛfuri bihi. Amaa ya zuɣu saɣi ti ma ni ka m bahi yɛda, eh, ka kuli ti niŋ ashili labina, ka di ku zaŋ amiliya maa tuhi. Amiliya, hali man ni niŋ pa puli zuɣu maa, Naawuni zuɣu ka n yɛri maa, daliri m-bala maa, a na ti pahi zuɣu. Amiliya, di kuli lahi lahi ma Nadia. Nadia, Naawuni zuɣu a nyɛ dakoli, buɣim ni ka a be ŋɔ. Nadia. Nadia. Wula. Paɣa paɣa so di kpa ka ti ni niŋ yɛltɔɣa shɛli maa ka di ŋmani kaman m boli la yoli. Man pun yɛli alikauli shɛli ni lɔha. Dimbɔŋɔ wuhirimi ni kaman a shiri yuri ma kaman man gba ni yuri a shɛm. A nya yi zuŋɔ bihi, man karim ya mi nti siɣisi kam yi ni tooi nam kam ŋma ʒiri nyama. A nya ʒi shɛli a ni ŋma maa, eh, bihi pun niŋ din garili m-pa niriba. Man karim yi zuŋɔ bihi pam, a ni ʒi shɛli a ni ŋma maa kaman sani. A wumya bee o? A chim na ʒiri Naawuni ŋun zuɣu. Wato zuŋɔ yi zaŋ Naawuni leegi bini m-pɔri o suhu yi kpalansi ni ni Naawuni zuɣu. Naawuni ŋun zuɣu. Ʒiya ka. Di nyɛla a baŋmi ni o di n-tiɣi ka di nyɛla liɣiri zuɣu ka a kana kpuɣi liɣiri maa zaŋ chaŋ ti je puli maa. Kpuɣi maa! Aka so. To chibisi yili bɛ nimaani chɛma bɛn gbuba ku chaŋ nyɔhi naa bɔra chibisi yili yaa eh bɛn gbuba ka ni yibu isima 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 eh Hassana kpuɣim o baaji maa zaŋ yi ti labi ka chɛ ka o chaŋ. A ninvuɣ yi ti lan nɔla yili ŋɔ, eh? N yi bi chɛ ka baa dim chaŋ, chaŋ chaŋ! N kuhi ŋɔ, n kuhi n kuhi lala kana ni a ti ŋma ʒiri pam. N bɛ ku nyam di yoli yɛltɔɣa, o ka o yiri a n-ʒeya ŋɔ. Chaŋ! Yɛli shɛli muɣuso n-ti pahi tariga ka o mi o yɛn zaŋ li ti wuhi so ka o mi o ni gbaari li shɛm din ni maa tahirila a yɛla ŋɔ Yɛli ŋɔ bi ka nambɔɣu ya. Oi! Ku niŋ so ya ni ŋara ʒi ni taba ti yɛ tab na yɛlli kam din beni Naawuni yiko ni faakɔni bela di nyaaŋa ku niŋ suɣuro aw nya ni zuɣu alaji ku kpɛm kɔŋsɔri tuku to insha Allah. Kom na. Oh. Wula, di na bi niŋ soochi. Koi! Amiya. Naam. Zaŋ loori maa chaŋ ka ti paɣi. To. Din vari. Ku chɛ ka a suhu doya a wum o shɛɣu bee muɣisa yɛligu. Alahachi, mali yɛn zaŋ o kpe ka o ti vuhi. Zaŋ o kpe. Bismillah. Mali yɛn zaŋ o kpe. So. Ʒiŋmana paati. Ʒiŋmana paati. Wow. O yi yɛli shɛm nyɛla paɣa kpee so sani ka o lahi be. O nini ni ku neena, ŋun nini neeya ka o bela paɣa kpɛm maa sani. Di zuɣu n ku zaŋla paɣa kpɛm maa lɛbi kpɛm maa n-gbani buumbiligi ni n-wuhi dɔɣi o. Lala puuni hali paɣa kpɛm ŋɔ ti gbaai o gbaai kpamli yaala kani. Paɣa kpɛm ŋɔ maa a zali saha. Paɣa kpɛm maa naan chɛ ka o baŋ kamani ka ŋuni n-dɔɣi o. O mi ni yɛli ma lala ka ŋmaligi m maŋ n-yul o. Ka o yɛla lala o ni yɛn baŋ o baŋsi ma kamani ka ŋuni n-dɔɣi ma ka m ma n-nyɛ o. Lala puuni ka paɣa kpɛm ŋɔ maa Naawuni bo o zuɣu. Di suhu wuhi o ma ni nyɛ so m-bala. To dini n-nyɛ paɣa kpɛm ŋɔ bia yi yɔɣu kuna n-ti po tia ŋɔ nyingoli ka o nyɛ o. Ka bɛ sɔŋ o yɛla chɛ ma. O yi bi yi yili maa ni ka be yili maa ni, ŋun bia ŋɔ maa nyɛla ŋun ni di o nyɛvili maa bɛ ma bia maa yɛl o maa. N Wa! O ka o nɛma yi. Dini n-nyɛ o ni yɛli lala n-yul o ka o biɛhigu ti ŋmanila o malila taba. Tarisi m-bala ka o yuli. Ka n suhu fuŋ dini n-nyɛ o ni yɛli ma nimaani o yɛn ba ka nachimbili so daa kana ti tiŋ maa ni ti ya maa ni. Lala nachimbili ŋɔ o niŋla sarati hali ti zaŋ na puuni. Zuŋɔ ni ʒiya ŋɔ malila puu. O kan zaŋ li kana ya ŋɔ ni ti bo o shee. Ba. Lala puuni hali ka ti baŋ nachimbili ŋɔ yɛla. O ni zaŋ o chaŋ yili maa ni nti kpe nachimbili maa, o bi paagi o. O bi paai nachimbili maa? Paai nachimbili maa. Ka di nyɛ o laamba? N-nyɛ o laamba. N-zaŋ yɛtɔɣa maa zaa tɔɣisi nachimbili maa ma binshɛɣu din daa kana o mini o bia sunsuuni. Nachimbili ŋɔ ma yɛli ni kai, ŋun ŋun ku ʒiya ŋɔ. Paɣa ŋɔ bi zɔri Naawuni. Ka o bia niŋ o ni o bɔri ni o yɛl o ni ŋun paɣa maa ni ʒiya ŋɔ maa O yi bi ŋmaligi ka o yi yiɣisi, o ni chaɣ bi gari o taŋkpaɣu ni. O ti o yɛla chima, ka ŋun bia kuri o mi o ni bɔri so, ka ti ku bɔri ŋun ŋun ku daɣi ʒiya ŋɔ ka kari o. Ka o mi yuli din paagi o ŋɔ maa, ka o dii kpi di suŋ o nia ni. Din daa ti ʒii sababu maa ni. A nyɛ din kana shɛm. Wahala maa n yaɣi o zuɣu na bɔɣa bɛ so nim paɣa so ŋun yɛn ni o bi zaŋ puli maa yi ka zaŋ o gabi tankpaɣu ni na puli maa ka bi tɛhiri ni a ka bihi kaman ŋuna. Ka bihi ka ŋuna. Paɣa daadama nim ni kuuya tom alahichi ti ka Naawuni. Nabi yɛla n yɛli yɛltɔɣa shɛm maa. Tinima ka Naawuni Lala n nyɛli. Tini nyɛla lɔri n-nyɛ lɔ bina. Tɔ ti nyɛ bia n-tom nyɛ yaaŋa. Tini m-paɣi Naawuni. Tini m-paɣi Naawuni. Alahichi a ni yɛli Kuli gbubi o kaman bia la. Galli. Bia la. Galli. Ka n gba gbubi o kaman bia. Ka n gba ku gbubi o kaman ŋun dɔɣi so la. Hali so yi ti nya a sambani na m-bɔhi a ni bia m-bala. Wa paɣa maŋmaŋa oi lala oi atu eh shemiya ka yɛli ti mo ta kom ka n waya n waya wula ka a yaa dina ti ʒi Ami dinso dinso ŋɔ maa di pa bini. Di paaya. Ma laafee a yɛn paaya. Ai. Wai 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 wai. A ba a lebigi mi. Naawuni zuɣu ku ʒila yiŋa mi chaŋ yaa guuna paɣa ŋɔ sani ti ʒini ka. Ashee lahabali mi beni. N ku ʒimi ka di niŋ ma ni n kooli maa ashee a bela soli. Naanzuhi To bɛ ni soli. loori maa damli maa ka di labisi Ka ku mi yɛli ni a ni teegi a dim yɛla. Nin bala. Oi! A yɛtɔɣa ŋmari yɛma, a mi ka a wai ŋuna, man zɔri li mi. Boli ba. Ti pun ŋmala man yɛma ka n ʒiya. Yɛlima a ʒiya. A bia kuli nyam ti ni di wahala shɛli n-zaŋ paɣ suma, bi suma, bi so di kaman bi shɛb daadam ni ni tooi zaŋ yi niriba ni ka Salmaanu zaɣisi. A mi o ni bo yɛl shɛli bahi ma la? Yɛligu. Di saha. Bɛ mini ti ku zaya ni kaman farala n-ku gabi ti ni daŋ maa. Ti bia ku kpuɣi farila la. Ti mi bia ku chaŋ ti kuli farila la. Shɛli Salmaani ni tum ma tuun shɛli. Salmaani ni yɛn chaŋ ti kpe paɣ yɛla ni, o bi kpe paɣ so ŋun ni tooi yi zama ni. O bi kpe paɣ ŋun saɣi paɣ yɛla ni. O chaŋ ti kpe bi daɣiri daɣiri daɣiri. maa tiri. Bia bɔ? Chɛla ka o tom nyɛli guli nyaaŋa bia gba ka tooni bia. N na masali. Ka ti ŋɔ kana ti gbani di biɛhigu n-be ŋun ninsal maa sunsuuni. Hali ka o ti mali tahima. Kai! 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 Di ku tooi niŋ. Di ku tooi niŋ. A ʒiya pahi n suɣilo. A nyɛ pumpɔŋɔ bihi maa, Naawuni zuɣu bɛ ŋmaarila ʒiri ka a bi tooi laɣim na ti chɛ o. Domin pumpɔŋɔ bihi ŋɔ maa bɛ ni tooi nya ti yili ŋɔ ni ʒe shɛm maa ka o wumdi o yuli ŋɔ maa ka zaŋ na domin mam mi ni ti bia ŋɔ maa o ni nyari laasi ŋɔ ni zaŋ bia so kpɛla ni maa. Ka zom Naawuni ŋun tooni zaaha tumdi tuma o nya lala bia maa ka bi saɣi. Ti tumdi ŋuna amaa n daa tuhi o nyɛmi lala bia maa Naawuni chɛ ka di nyɛla ʒiri ka o ŋma. Naawuni chɛ ka di nyɛla ʒiri ka o ŋma amaa n kpahi karo karibu ka karibu zaa zɔri li. N yuli nuu ni pɔi ti la nuu ni ka ni chɛ ka baari di chɛ. Naawuni gaafara. A yɛla ti ma yaa yi pɔri mi sani maa ni bɛ daa ʒiya. Ka ŋuna yi pɔri mi. Ŋuna yi yɛn jɛm dama dibim ni ai o yi tɔɣi maa yɛli ŋuna shiri nyɛli bee ʒiri maa mi zihimi tabili ʒiri ka bia maa ŋma. Ka bɛ yɛl o ka ti ni zaŋ ti bipuɣinsi ŋɔ ti daa zaŋmi gba yɛ ti ni doli ka Naawuni tu ka Naawuni larigi ti zaa ŋɔ maa di tu ni ti bihi maa gabi taba. Dini n nyɛ zɔri kpaŋsiya maa. Dini n nyɛ zɔri kpaŋsiya la. Bihi la mi maa bi mi ninsal bi bɔri ni a yɛli ba bali shɛli polo. Bɛ leei sali maa n bi mi o ni bɔri binshɛɣu. Man bi mi bia maa o hankali ni o ni bɔri ni o chaŋ ti kpuɣi binshɛɣu. O sɔɣ o ba o ni tula bia maa. O sɔɣ o ba ŋuna ma o kuma. Naa ni ti tiri nasara. Kai! Naa zuɣu a saɣim mini dabisili. A saɣim mini dabisili. Bindirigu maa zaŋ stew maa tam ka di biya kpam maa zaŋ tam ka di bi ka ti ka di bii mi ka a bɔri shinkaafa. N ba yaa kuli yɛli shinkaafa ni kpam ŋɔ maa piɛli piɛli viɛnyɛla. Yi sa alikauli a yɛli nyɛla ma mi muna daa gbaagi ni nimaa n chaŋ soli ka ku naai ka n da binshɛɣu shiri maa na ka a ti di ka gba zaŋ yɛltɔɣa shɛli n zaŋ ti ma don ma ni yɔla ŋɔ so shɛli ni kani gaaya ni. To chaɣa nyaɣa chaɣa nyaɣa. Sister so n kana kpe zaɣ waɣinli mini zaɣ sabinli so ka a ʒiya karo so ka yɛ o ʒila duu chani tin shɛli ti dari niŋ maa so di dini ka o gbubi so ka karo n nya zaɣ waɣinli zaɣ sabinli a ʒiya ŋɔ karo n na ʒiya. Wai, na di chɛ ka o baŋ o bi o yɛmi ni di chɛ ka a baŋ so di chɛ ka o baŋ. Ka jɛlinsi lan be bɛ. Binshɛɣu kam chaŋ dede bee nɛma maa paana ni alaafee. A nɛma maa lɛbigiya yomyom. Ka wula ka n yɛra yɛtɔɣa maa ka di ŋmanila a baɣa kani wula shɛli n niŋ? A ni chaŋ maa binshɛɣu a ni niŋdi polo. Maa n fɔɔsi ma shɛŋa maa n tum ti ka wari shɛli maa. Binshɛɣu niŋ. Binshɛɣu niŋ wula niŋ? Ka niŋ polo maa ma yiŋ. Wula niŋ? Ma, sokam na yino ka kɔŋ. N yɛrila bipuɣiŋga so, o kpɛmla yino ka kɔŋ. Ti polo bipuɣiŋga. Bipuɣimbila so zaɣ sabinli zaɣ waɣinli laasabu ka m buɣisi o, o kpɛmla yino ka kɔŋ. Bipuɣimbila so ku kpɛna yi, ŋuna yaa ni bipuɣimbila so kpɛla yi. Ka zuŋɔ ka yi. Ya ŋɔ lee yɛla ni bipuɣimbila kpɛla yi laa ka m bɔhiri ŋɔ. Ma, man gba ni bɔhi shɛm maa di beni bee di kani? Lala bi niŋ li. Salman ka bipuɣimbila yi kpɛna ka n kari o di zuɣu wula? Bipuɣimbila yi kpɛna ka n kari o di zuɣu wula? N kari o maa din o bi simsami. N kari o maa ka din tu ni a kpe paɣa so yɛla ni m-bala. N kari o maa ka din tu ni a chaŋ ti zaŋ so na ti niŋ yili ŋɔ m-bala. N karo maa ka din tu ni a mini bi so ʒini m-bala. Dini n-chɛ ka n karo. To a ni bɔri ni a wum shɛli m-bala bee wula? Eh? A mi ninvuɣ so ŋun nyɛ a, ka mi ni zaŋ a zali luɣ shɛli, ka mi ni yuwa nti pahi paari shɛli, ka mi din tu ni a zaŋ paɣ so na ka a mini o ʒini. Amaa lala paɣiba ŋɔ zaa ti zaŋ na ka a yɛli aai, ka bɔ a bɔra, ti ka a bɔri ni a dihi ma bee ka bɔ mi ni a chɔɣim ma wuhi ya ŋɔ nima bee bɔ a bɔra. Ma a ni zaŋ bipuɣin shɛb kana ti wuhi ma ka yɛla yɛli bɛ bɔra yɛn malila niŋgbuŋ paɣ so. A bi baŋ lala bipuɣin maa yɛla. Ŋuni n-nyɛ ŋuni? Ka ban nyɛ a ni yɛli ni o pa sala lan kpe bee kaman o ku tooi maɣisi ti maa. Ninsal mi a malila o maŋ ŋun yɛn tooi maɣisi ti maa, ka nyina guhi ma lala biɛhigu saha shɛli. Hali o yi bela goota ni ka ti ninsal yi chaŋ ti yaag o maa tooi chɛ ka o lab nyina ka. Fulo gba kani lala, kani lala. N wuhira biɛhigu, amaa m bi yɛli ya chaŋ ti kpahi a yaa yoona nti niŋ n yiŋa, ka lala ka n yɛra maa. Maa m di tabili saha ŋɔ, a di tabili n gba ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa, n yi pa bipalaga ni n tooi pii n suhu bɔri so. M bi karita naari piigi a suhu ni bɔri so, di zuɣu ka n zaŋdi bihi maa na yaa lihibu puuni m piigi To a. a ni zaŋdi shɛba na maa n suhu bi gbaai ba, n suhu ni gbaai so n-kana ti bɔhi yɛla ka a karo ba. Man ni di yu so, eh eh, m bi bɔri ni yɛla shɛm, n ni bɔri ni yɛla shɛm nyɛmi. A yulim shɛli a ni mali tiri ma maa, ka di bɔri ni mira biɛhigu ni chaŋ tooni ka nyaɣisim be ti sunsuuni maa, ŋun yɛn kpaŋsi nyaɣisim maa n-kpɛna ka a kar o maa. Bee ŋun yɛn bahi a yoli salima? Ŋun yɛn bahi a yoli m-bala, ka paɣa kam n-tu ni a chaŋ ti zaŋ na. Din malila din tu ni a kpe paɣ shɛli yɛla ni, kaman ni zaŋdi bi shɛba na maa, n zɔnim maa bihi maa, a bi nya ba? Ma, M ba ni daa yɛn bɔhi n kani, amaa n dihi tab ni paɣiba daa zooya, amaa nyin daa gahim o suhu ni daa yu paɣ shɛb ni. To lala n-nyɛ ka lala bipuɣimbila maa gahim zaŋ ti ma. N daa lumi zahim ti a ba ka gahim pa. Kaman bipuɣimbila ni lu n-zahim ti ma shɛm, ka m ba chaŋ ti gahim o maa. Chɛli o yi tin shɛli na, chɛli o yi neen shɛŋa, din niŋ zaa nyin ŋun shɛŋa ti pa neeg o, ka o viɛli niŋ N ku neeg o, Salima, n ku neeg o. To n ku neeg o zuŋɔ, n ku neeg o biɛɣu. Ka ŋun ka m bɔri ni a zaŋ o di yɛn kpɛla ya. O yɛn kpɛla ya? Yili ŋɔ. M ba yɛm. N ku deeg o yili ŋɔ. Lala ka n yɛra maa, di pɔra di nyɛ a yab yiŋa, n ku deeg o. Ma, ma, di taɣi yɛltɔɣa because a yi yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, m bi tɛhi ni di pahigi a suhu ni because bia maa nyɛla bia so man ni dihi tabili ni ŋun yɛn lɛbi n-daami yɛli paɣa. M mi ku tooi niŋ a amiliya ka zaŋ o taɣi luɣ shɛli polo pahi zaŋ o na ti tahi luɣ shɛli polo a ni beni ka o tooi kpaŋsi kaman ŋun ʒi o yɛn daa yɛla. Salman di yɛli ma lala wula? Salman di yɛli ma lala yaa m bi bɔr o, m bi bɔr o zuŋɔ m bi bɔr o biɛɣu ni wula? Nyin bi nya n chaŋ ti zaŋ so na ŋun ka ba ka ka ma ka ka so boola ni tia ka a ti yɛn chaŋ ti kpuɣi na n-ti zaŋ niŋ ma n jina. Mali tɛte bala maa nyini ŋun ka so ka Naawuni mi ni ma yiko lana nyini n-ti ka o nyɛ so ka man ni diri taba ka saɣi ti ni ni ʒib o ba ka ʒib o ma. Salman. Salman di kpahiri a nyɔɣu niŋdi ma. Salman di kpahiri a nyɔɣu niŋdi ma. Ma, ma, m pun Naawuni so ŋun nam li zaa zuɣu, lala bipuɣimbila ŋɔ, o yi bela o yaayo ni chaŋ ka o shee. Zaŋ bɔbu kpaŋ a ni yɛn zaŋ o kpe shɛli. Chaŋ ti vooi shee n zaŋ o baŋ a yɛn zaŋ o kpɛ shɛli. Salima ni niŋ nyɛ n sabilim di niŋ nyɛ n sabilim di chɛ ka n suhu yiɣisi bahi a zuɣu ŋɔ maa yɛltɔɣa ka n yɛra maa n suhu na bi yiɣisi di chɛ ka n suhu yiɣisi bahi a zuɣu a yi bɔri Naawuni nyaɣisim. Hali Salima! Salima! Ka yi ka n yɛri ma yi ka a ti Oi Naawuni, Naawuni na tiri daadama nam pini n-ti ku zaŋ bia ŋɔ ti ma ka di be ka bia maa mani kuli ŋuhi duɣi o la. O tuuni kam nyɛla n so ni bɔri tuun shɛli. Daadaa Munira, a mali alaafee? Ka daa a tɛhi ni bia ŋɔ maa ka a yi daa ni zaŋ o ti puu maa? Ka daɣila din niŋ ka di nyɛ so bia zuɣu maa bee? Ka biɛɣuni dii sa nya maŋmaŋ di ni dunia ŋɔ, wula ka a yɛn niŋ? A lee kumdimi bee? A ʒiya n-lihi ka ti nya bo yi ni daa nyɛ bihi, ti daa pun gbaai la di daalikauli zali. N yɔŋ kuli bi paɣa, ti yɛn zaŋ o mi ti a. Pun Naawuni maa mi wata kafa. What? Biɛɣu ni ku tooi naai ninsalinima biɛɣu Naawuni bɔhim ma. La ilaha illallah. N pun a nini saɣi kpe kpe ŋɔ yɛla shee. Abu fa nun ko n-taji Islaam ni. Fan puu maa chɛma, a dɔɣila bua, di bi nya man. Taji! Chamiya! Chamiya! Taji! Hajiya, nyama dunia ŋɔ sumbili m-bɔri paɣa tiri o bia. O mama Alhaji mama. O ni lɛbigi ka tumdi tuma shɛm laa ka o lɛbigi gari o zuɣu gba. Man sa mi tɛli a maa. Biɛrim shɛli din mali ma. Shee man daa duwa m-pali ka a kamaana man di ni n kala yiŋ na. Ninkuri yoli nyɛ a ka a barika. Ka ka a barika gari lala. Ai bi zɔri na bɔɣa bi lan zɔri Naawuni. Lala zuɣu ka a gberi sambani maa. Ɛɛ di zuɣu wula. Zuŋɔ la zuŋɔ nyina ti tinsaɣi. Yi si bɛ ti zaŋ a nɛma n-yi ŋɔ. A bi so, a bi so ka chɛ ma. A bi so ka chɛ ma, a ni nyina. Mma Munira, a bi niŋ ka di viɛli dunia ŋɔ, ka baani ti ni o be shɛm m-bɔŋɔ. Ka daɣila din niŋ ka di nyɛ so bia zuɣu maa bee? N Duuma kpiɔŋlana, nyini ka ti suhiri dunia ŋɔ, a ko ka ti jɛmda. Zom ti nambɔɣu, baŋsim ti ti laamba. Yulima wumpini, o ni diri wahala shɛm. Laamba kalinsi zuɣu, zom ti nambɔɣu, baŋsim ti tin yi shɛli na. M ba jɛnda, a Duuma ni puhi a tuun shɛli m-bala. Gbibu ka di kpɛma, nyin kul tummi Naawuni zuɣu. Nira ʒini di wahala ka di ti bahi yoli dunia ŋɔ. Nyin tummi din viɛla, a Duuma ni yo a samliya. A piila wumpini n-gbib o Naawuni zuɣu. Naawuni ni puhi a shɛli m-bala di wumdi binyɛri shɛm. Kul niŋmi din viɛla, a Duuma ni yo a samliya. N Duuma kpɛŋa.